Thaum ko tiv loo ces ib teg paub twg mas, ntau paub twg mas, nws li paub tias me nyob twg mas. Me ntau ntau li no, me ntau ntau li paub. Ntsib los yawg los yawg ua qhov sib hab os. Ua ko ntag. Nrog qab, nyam tsis nej ces 55 tom nrau. Ko ntag. Me no no nyiam pum. Nws qaij los xwb ces me ntau qaij los me ntau nws li pum qab yuav. Me no no li, yuav los loj thiab. Xab me xab ntsaws, xab tsis ntsaws, thaum ko me ntau. Yog mas coob leej coob leej. Muab ntsis mas ua mas. Rau puab ntaus npawg teev los coob leej ntsis yus tsuas ua mas. Yuav los loj, me ntau, me ntau nyiam li pum qab os. Me ntau li pum qab, yuav los loj thiab. Me ntau li los, me ntau ntau nyiam li pum qab nrhiav os. Me ntau, me ntau li pum qab nrhiav os. Me ntau ces cev ntses li txhom los, me mas teev. Tau mas kuv nrug puab ntaus yuav na. Koj nrug puab ntaus. Khaub hleb los ib los. Trân trọng kính mời các đồng chí khán giả vào đây xem nhá. Đây, cổ vũ rất vui nhá. Dle cev koj txhom kev tus los, cem kev koj dle cev os. Rov peb lawm, rov peb lawm. Koj cem kev koj dle txhom kev tus. Peb koj.